Oras madihita salukna kadamang dainang nenolonga di baga sa tuata Yesus Kristus di dia pehita maringanan dia pala partikianon tapasadaroha do pikirata di nalaho tarulihita marhite-hite hata di Tuhan martanya kita dami ni dibata na sumurung siyan saluhut na roha ima na mangaramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hurian ni Tuhan hata ni dibata nagabi ujahan di bagasan parmulut dia pala partikianon dia ni mesen buku sada Yohanes bidu 5 mamuka mesyana sia masoho mesaha tuaya 10 tulu asa rapta jaha odo hata ni tuhatta ia panindangion sian jelma tajalo do ala sumurung do panindangion nasian debata ai panindangion nasian debata doon na hinatidakon na taringot tu anak nai na porsia di anak ni debata ditiup do panindangion ni na so porsia di debata ima maban ibana pergabus ala so porsia ibana di na hinatidakon ni debata taringot tu anak nai jalaudo panindangioni naung di basa-basa debata do tu hita hanguluan saling lelingna jala di bagasan anak na do hanguluani ia di ibana anaki di ibana do hanguluani ia so di ibana anak ni debata dang di ibana hanguluani ubahen na surat akai tuhamu akan na porsia di goar ni anak ni debata nang botong muna nang dihamudo hanguluan na saliling lilingna ido yanggo sahana dihita saluhna huria nenolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus totu molo akka halak si partigor maoldo ibana maka tidakkon taringo naso binotona naso ni idana naso adong disi ibana molo adong sada-sada na masa alai anggo akka jolma pargagap mana akka parjahat say mura-murado ibana maka tidakkon naso binotona jala somalna lam gaddado akahata na dipasaha ibana na maralo tu akahasitongan nasitong dihita kadamang do daina nenonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus di bagasan turpu jami taon takasdo di patupa si Yohanes sada panidanion taringot tu hadirion di Yesus Kristus di hati dakon ni masih Yohanes do iya Yesus Kristus ima debata anak ni debata namane sasalu na dosa ni jorma jala namangalehon hanguluan saling nililingna tuganut jorma na porsia ale amanginang buasa tumasay boy si Yohanes maka tidakkon taringot tu hadirion ni Yesus marhite-hite panindangin na pinasanima amanginang takas do hita maboto ganuk marsada-sada iya si Yohanes ima sahalak si siyan ni Tuhan Yesus siyan na 12 ibana rak do Yesus rak mangan rak modo ibana mamereng salut na pinatupan ni Yesus jala ibana takas maka tidakkon na ni idana marhite-hite na mate Tuhan Yesus marhite-hite na mulak ibana di hari patulukon jala marhite-hite na marmulia ibana di bagasan debata jadi dia merupakan menjadi saksi kunci akan segala peristiwa yang dibawakan oleh
Yesus Kristus. Dihita saluhutna kadamang do dainang ne hinalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Buasa tu masarikot dia tidak koni masih Yohanes taringo tu hadiran di Yesus. Di siala na masa di hati hai gudando aka pergagap gudando aka pangajario neng mangalilun ha porsian ya kajol mana porsia asa una porsia be imatu debata talumowi matu Yesus Kristus asa una porsia be nama dokon Yesus do si palua Yesus do namanesa saluna dosa. Jala Yesus namate terpajal lihau pinor selangi. Namula mangulu dari patolokon. Maka serangan-serangan untuk meragukan kapasitas akan keselamatan yang dibawakan oleh Yesus Kristus begitu luar biasa pada saat itu. Allah si Yohanes takas dia tidak koni mana dan tutu songoni. Dihita kadamang do daina. Diayat na pasyaho diturpu jamita na satu hita dia pala partikianon. Didoi masih Yohanes do ia panidangyon sian jolma tajalo do. Alay sumurun do panidangyon na sian debata. Ay panidangyon na sian debata doon na hinatidakon na taringo tu anak nai. Nah, panindangyon siya jolma. Imana pinatupan ni si Yohanes doa kasisian na asik. Bisa kita terima. Tapi mungkin kita masih ragu. Alay mono panindangyon na pinatupan ni debata. Sasitung na gabi pahutun patogun haporsyat tamon. Mangoloi Yesus Kristus. Asa unang miol-iol be haporsyat tamangoloi ibana di bagasan akangolota. Dakolang jolma makati dakot ia ibana do anak ni dibata na patu pahaluao na manesa na dosa ni jolma. Mula tajah amanginang di buku Evangelium di si Matius bidu 10 pitu ayat 5 ditikin na tardidi Tuhan Yesus Kristus bongok do imatod di perbadia marhite-hite darapati na songkot tu ibana. Jadi dia tidak kau dibatado di sini. Odo anak haholo aku. Namar lapatan amangina. Debatape takas do maka tidak kau ia Yesus do anak haholo ngana. Imana do manesa salutna dosa. Jala di bagasan ibana do ado haluau. Dihita kadamang do dainang. Nah hinalonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Panindangion taringot na pinatupa ni si Yohanes mabain lam tugudo haporsyata mangoloy ima Yesus Kristus. Amanginang dia tidak ku si Yohanes taringot tu Yesus asa unang ragu pe haporsyannya kajolmai jala buasa tumboy Yesus Kristus. Mangaleon ngolu saling nililing na tua kajol manusia disiala ibana pe nabadia do Yesus hola nabadia do naboi manesa dosa ni jolma asa jolmai pe gabi badia di bakasan ngoluna nabadia do Yesus ala nabadia ibana gabi dia haulongi di batado ibana. Jala arana badia do Yesus berarti sudena kita. Ikut totong mamusenang badia mangoloi tuhatta Yesus Kristus. Dihita akadamang do dainang nenolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus. Ado buat tamutihana arga. Cantur pu jamita na sahat uhita dia pala partikiano. Hobarto jahan nabadia do debata. Parjolo sahali marhite-hite turpu jamita nan di pasat uhita ganuk marsada-sada.
Karena Tuhan adalah kudus, Allah nabadia dan Yesus Kristus, berarti ima hita pendunga di parbadia di bagasan ibadah. Marhite-hite na di sesa ibadah dosa gabe jelma nabadia do kita. Maka selaku jelma nabadia di bagasan ima Yesus Kristus, Allah na marhite-hite asesan di dosai nungayas kita, ngabadia kita. Berarti pangalahot tapi amangina. Tujuluan nyarion, ikon pataridahon, akka habadiam ni debatana lah. Iko pataridahon, akka ulaon. Na dialomon debatana ma di bagasan kapangolota. Jolma nabadia naung diparbadia Yesus Kristus dohita. Aleni amanginan. Ulaut tapi ikut akka ulaon nabadia nama. Napaduh damang dainam. Siatur po jami taon nang takas di pasatu hita ganuk marsada-sada. Taringot tu panindangion na pinatupan ni si Johannes. Ima pasahato tu hita ganuk marsada-sada. Songon na didoko di bagasan ima ayat 10 sadai. Jala odo panindangion ni nang di basa-basa debata do tu hita hangulon saling-liling. Hataridaan nang badia hita di bagasan Yesus Kristus. Di basa-basa tu hita ngulu saling nileleng. Amang inang nalong di bagasan tuata Yesus Kristus. Ngulu saling nileleng. Odo nipi ni salut dorma. Ini harapan doa kerinduan setiap orang. Setiap orang merindukan supaya dia memperoleh kehidupan yang kekal. Setiap orang merindukan supaya dia menjadi bagian daripada kehidupan yang kekal. Maka orang yang percaya, jelma na persia tu Yesus Kristus, dijalo do ngolu saliling nililing naik. Holang Yesus Kristus do nabuy mangalit tu hita amanginan, ngolu saliling nililing na. Dan portibio, dan siado ngata, dan akan debata gana-ganaan, dan debata na asing. Alai debata marhite Yesus Kristus do nama basa-basa tu hita ngulu saling nililek. Basa-basa dia mangina. Nomor 8 mulu basa-basa. Dan ala ni gogota. Dan ala ni parangeta. Dan ala ni kaulaota. Alai na binasa-basa ni debata di bagasan Yesus Kristus. Ala na si basa-basa dia manginang tu hita garu marsada-sada. Ikut totong mahita madok melihat itu Yesus Kristus nang mabasa-basa ngul saling nileng itu kita. Jadi janganlah kita tanya ke namangina. Buhado benokku asa parto hapa di ngul saling nileng. Neko perlu bahenokta ulawata. Hapor syai Yesus di bagasan ono. Nah patolo damang dainam. Siatur pu jami taon nang takas di pasat tuhita ganuk marsada-sada asa tajalo hanguluan saliling ninilingna ikot totong mahita porsia tu debata manang tu Yesus Kristus sapi. Tanpa beriman kepada Yesus Kristus maka kita tidak akan memperoleh keselamatan. Tanpa beriman kepada Yesus Kristus maka kita tidak akan pernah memperoleh kehidupan yang kekal. Maka kita mau diajak di dalam kehidupan kita setiap saat ikut totong mahita porsia tu Yesus Kristus. Porsia tu Yesus Kristus marparanya dan ingkang. Porsia tu Yesus Kristus mangulan akaholo. Porsia tu Yesus Kristus mangulahon akan nadihalomon debata. Jala porsia tu Yesus Kristus ikut tarida mai marhite-hite nagabe pasu-pasu hita tuak kahumalian. Dapat pudi sahalya kadamang do dainang nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus. Adong ma carita. Adong ma dua halak nama ale-ale. Nasida rap karejo. Nasida rap mamora. Ale di pangaratuan. Dung mamora nasida di pangaratuan na. Nasida yan sama-sama imasada agama. Sama-sama agama Kristen. Alai mulak manasida tu hutana. Dan mengembakkan huta di nasida. Jalan nunga boleh berkembang hutai.
ala didok na sida na dua mah adong dope nahurang nekon ra ima ulahono tak marang nekon jalokku ninan nasada na pe doko somani ahamana dikirim ni roham nasada na tetap ima gabi karisteni dido ibana asa gabi pania naunian dingolu saleling alai naso karisteni didokko gampang doi molo ido na niluang parsileo lehom maho leho ni akadongamu leho ni ninna nah alai didokko ni mala karisteno molo lang parsileo leho na damaro gunana alai adu neko benok ninna nasada tetap may mana di bagasan nakangulu na marsileo lehon tuaka humalyang na karistenope tetap do ibana marsileo lehon ale doko di mana nang cukup sileo lehon nang cukup di jahay mana ma disigati mana ma aka bibit dang getu si bana romay mana la kristenon di jupangi mana masa depan kita cukup di mana ma amapa dita di bagasan ngolukku nunga sikop sudina nunga mamora ang nunga gabi nunga sanga jala nunga jejot huru pihak kadonga ale adong dope na di bagasan ngolukku nasubui hudako idok padita ma aha mahira-hirama asa dapot dunya ngulu saling liling di doko dongakku molo agama dinasida molo marsileo leho gabi panye do dinasida di hara jauh saling liling ayo doko panditai amang si basa-basa doi ma ngulu saling liling gabi jalo ommu doi molo porsia hoi ma tu Yesus Kristus ha porsia manguli Yesus Kristus do mabeko amang madap ngulu saling liling pede cerita manginang mati mana sida na dua saulat naik ulang cerita do nama ulang ilustrasi do mati mana sida na dua saat mana sida di penghakiman ulah saat na sida di penghakiman di joma halakina dua nasade doko tu siap nasada tu siap birang nasiap birangon manukku ni mana bahasa gabi di siap birang kau apa di bagasan akan ngulukku nunga marsileo lehona ame doko ni ma Yesus di bagasan ilustrasi di dok ma dan oloho porsiatuau marisuang dua kapabahenami alai molo ibadah porsia de ibadah tuau jale di patari ibadah do ha porsiona marhite-hite na marsileo leo ibadah amang inang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus ahana neng dohonon na sian ilustrasi tu ita ganok marsada-sada tu hitala karisten talu mobi na neng dohonon na tu ita ganok marsada-sada nunga di basa-basahon di bagasan Yesus Kristus sa nguluan saling nilileng na tu hita aleni tiok gomos tupalmo hapor seto tong Yesus di bagasan ngulu jala patari daun hapor siapo marhite-hite na marsilelehok ko tuak kahumalyamu alai unang loas mana unang pikiri mana unang rajuni sileo-leo na pinatupamu tuak kahumalyamu mabek ko gabi partohap di raja di mata alai rajuni maamanginang nasa nanilehommu tuak kahumalyamu parbui ni hapor siamu doi di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amin martangnya kita. Mulyate ma debatan nami pasat tani tuho. Didenggan di basam di asini roham nang dilehom mutu bagasan malu nami. Porsiasi tutu dohami Tuhan nang partuhap dohami dingolus saliling-liling na marhite di Yesus Kristus Tuhan nami. Hupeo pami tuha porsiahami mai di bagasan ngulu nami. Hal ini Tuhan ajari totok kami di bagasan ngulu nami. Maka tidak kon hodo Tuhan jala si paluhami.
asalam gudang taruli jala asalam gudang maka perseho di tonga-tonga di portiyon. Muliatin madebatan mami di bagasan Yesus Kristus martanya kami holang tuho sabi. Amen. Horas madihita kadamang do dainang tuha totong mamasumasu hita ganuk marsada-sada.